pittimit deje ar bideje nana honai gonai teye sroddhaban bek dayok dayikagunore mui Oboidana Forest Monastery-ttun patturu turu janang. Ami onek somoy onek video post gori. Ecche ei video gan sei dayok dayikagun idu dedicate gorongor mui, utsorgo gorongor. Jei dayok dayikaguno dan dokkiner darai, porisromor darai, hamor darai ecche ami borsa tin majot Oboidana Forest Monastery-t ei je dol agaj badaj, sero palla jar, ei sere dol jaganot tin maj borsabas hadebattei jigunor darai sombhob oye. Te ami ham arambo gocchedei, ei Oboidana Forest Monastery-t ghor tulona ham arambo gocchedei corona virus-or lockdown-o sere sere. Prai May majo sej hadaille gurinei ami construction ham idu arambo gocchei. Jokkene bari je ama idu already pori jeyegoi. Joro sere sere, rodo sere sere, biji biji, hosto gurinei guri, duro durittun pojjonto physically onek sroddha loi ham gurinei guri ei haman ecche possible oye. Ami idu ikkunu nirapotta gurinei gome dale ami borsabas hader. Okto okto jokke jokke ama idu ami idu dhyan sadhona guri, bhabona guri. Okto okto katanyuta ar katabedi deeply jagede, kritoggota ar je Ingrejidi jenore gratitude, thankfulness, ei dhoronor jinisseni monot deeply jagede. Ei je sundor sero palla, munissoror hoi halla nei, sero palla ekkore gaje baje mon muroi dakke dol ei santi agaj badajo sere ecche je ami borsabas doribattei sigunor darai sombhob oyei. Jigune ei local ham gurinei guri, tenga poije dan gurinei guri, ja jara duro duri tan sei sroddhaban dayokkune bank account-ot ba nana babotte jogajog guri garai je jittur pare contribution gocchon. Senattei ekkan hoda agede, jei jaganot bile dharmik, doyelu ar data, e dhoronor sroddhalu dayok dayika no thebak, sei jagat bile gom bhikkhu ba dharmik bhikkhu jibon jabon gorana hub kothin. Mane dharmik bhikkhu ba bhikkhu songho gome dale brahmacharya jinghani dhormo palon guribatte oleyo olode doyelu, dani, gom dayok dayika bujo hije ei dhoronor dayok dayikar dorkar oi. Sei jinissan aro bej deeply monanot pudi udede. Senottei kritoggota siguno idu aro ekbar deeply, jigune ei jorore jor no hone oi, rodore rod no hone oi idu physically ham gocchon di, tenga poije dan gocchon, jara ei no paron, nije mone hone oi soicche ene ba jogajog gurinei guri tenga poije dan gocchon, jar phole amar ikko bhikkhu abas ekkan, soromon thebar ghor ekkan, aro siyong raniber siyong hebar ghor ekkan ama idu ready oye. Te ei hiyonganor aro hoyekkan aim and object olode, jemon ei hiyonganot jara jarattun deeply dhyan sadhona gurinei guri, sil poripokko gurinei guri, dole sil palibar mone oi, se dhoronor ekkan jaga. Hono barottun disturbance jaguluk nei, senne ekkan jaga iben, se dhoronor environment ami create guribong. Aro ei hiyonganot jara sramon obakke tarar particular activities thebo. Jemon benne bile bhabona gorana, bondona gorana poredi bhabona gorana, Buddhist class attend gorana, sutro madana ami sigei dibong. Se bujei dibonge sutrogun, monot borebakke bondonagun, aro amare iskulot dokke gurinei dogon ole aro bujei diye puribo, jahate gome tara idu monot ar poranot ini somegoi. Te ei hiyongane aro ekkan iye guribode olode je onek somoyot jara tenga poije agon majon manuj, tara do dhormiyo program, sromon onagoi nana punyo am jokke mone hoi sokke guri paron agede manuj. Hintu neide manuj, jara gorib, jara dogon ole sigon sagon sono gorot ekka ukko banga bejjaga hedak tugo sere agon. Ei goribpunore yo olode jara ek belayo jara siyong dibatte hoito somortho nei, ei dhoronor gorib dukke manuchunore yo olode ami warmly welcome guribonge, attani hulinei, mon hulinei tarare ami welcome guribonge ama idu sromon tromon obar litte, Buddho dhormo practice guribar litte. Haron gorib manuj ole sob somoi dukkon bej pan tara. Bej onek somoyot gorib manuj lega pora no janon, tara bor bor sobat manyo somajot jeinei jei dhormo punyo gorana oi, hiyongot jana, lajan, doran, tenga poije nei, ei sei. Sette se dhoronor manucchuno ama idu ele ba jittur pare togei togei amar hiyongan aro jokkene ye facility ye develop obo, sokkene aro jittur pare togei togei jei jaganit hiyong nei, hiyongottun durot ei dhoronor manucchunore ba hiyong teleyo, se adamot hiyong teleyo hintu gorib tara, hoito onek somoy jebar lajan ba ei dhoronor tenga poije nei, siyong dibar ek bela iyeyo nei. Sigunore pojjonto ami mon hulo umum guri hojpana dinedi ami welcome guribong dhormoan sigibatte. Haron bab-bei ma-bon lok, tumi hobor po, ami olode ei Bharodor moddhe ami minority. Onek somoyot onyo onyo dhormobolombi manucchune amare Buddho dhormottun onyo dhormot convert guribatte chesta goron. Sei manucchune hare chesta goron? Bor bor bile officer, bor bor bile head of the department, businessman, sigunore nahi convert gorodon de tara dhormot, Buddho dhormottun ninei noi. Hare? Jara gorib, jara dhormo hormo guribar hiyongot jebar hoito lajan, bor manyo idu daribar loi, hoda hobar loi ba punyo hormo guribar loi, sere bojibar loi lajan, ei dhoronor gorib, lega pora no janye, dukki, ei dhoronor manuchunore nana iye guri garai onek somoyot tara ama dhormottun poi ninei tarar iyet convert guribar chesta goron. Senottei ei hiyonganor focus obode olode se dhoronor dukkiye, jara dukke manuj, dhormo hormo hom guri parondoi, gorot somosse age, tara siyong di no parondoi, tara sibor hini no paron, tara sabek hini no paron, ei dhoronor manuchunore pojjonto ami free, tenga poije hissu no lagibo, te mone hole ekbaro hiyongot siyong dibar tattun bol no dok, somortho no dok, sigunoreyo hulo ar pobitro mone ami dhormo. Haron se manuchun olode bej vulnerable, jigunore hoi, mane hub jadi jadi sigunore convince gotte onyo onyo iyot nejade jut oi. Sigunore ami special sokkan dibong, jokke ama hiyongan aro develop oi, ikkunuttun dhori jittur pare ami chesta guribong. Te ecche amar hiyongan solibode se iyegan olode aro ama Abhayadana Forest Monastery gan olode emon ekkan jaga, sero pala muro muri jar, ei dhoronor ekkan jaga. Omuk adamot bile omuk hiyongan, somuk adamot bile somuk hiyongan, se adamo manuchchune bile omuk hiyongan san, oi adamo manuchchune bile omuk hiyongan sana tarar daitto. Hintu ama Abhayadana Forest Monastery ganot particular ekkan adam nei, particular hono ekko dayogo nei. Haron adamottun 5 kilometer, 6 kilometer, 7 kilometer hodokkani jagattun durot ei jaga. Hudu sero pala goda idu olode jar. Ei hiyongan hengiri solibo? Gelle barot more hoj peye ei dhoronor dayok dayika hoyekko dagine dagi mui Babu Kali Kumar Tongtongya gorot ekko meeting dakkong. Meeting dagine dagi siyot ekko sigon ami committee baneye, Buddho Sasona Seva Dol, mane Buddho sasonan, Buddho sikkegan prochar obatte, preservation obatte, ei dhoronor seba guribakke, ei dhoronor ekko dharmik munichoror dol. Sen iye ba nangan ole Buddho Sasona Seva Dol ijebe ekko committee baneye. Se committee bo bananar poredi ami contributors togette, jigune yearly ba monthly gurinei hiyongot so icche Buddho Dhormo Songhore hoj penei mono hujiye jara contribute guribak, ba hi jara yearly ba monthly contribution guribak. Ei dhoronor manuchchune Buddho Dhormo Songhore hoj peye ba more sroddha guriye, sot bhabona rageye hoj peye, ei dhoronor dayok dayika monot icche jagine jagi jara approach oyondi obak, sigunore manuj iye nineni je jidukko pare donation tara monthly ba yearly contribute goron, se darai ei hiyongan solibo. Haron ei hiyonganot ekko particular adam nei jing sebar. Sero pala jar, santi ar suk, dol agaj badas, ei sere olode ei hiyongan. Ei dayokkun, hono ekko dayogor jodi sroddha jage, mor proti ba Buddho Dhormo Songhor proti sot bhabona jage dayok, jekkuno ekko mone hor, senottei se dayokko Tibragadattun oi paribo, Homolanagorottun oi paribo, Longpuigadattun oi paribo, Arunachalottun oi paribo, Borapansuryttun oi paribo, Americattun oi paribo, Japanottun oi paribo, Australiattun ba Delhittun oi paribo, ei dhoronor manuj. Haron ikko songsaran jut oye, donation padade ba iye gotte aro jut ikko Digital India one oi. Te senottei je hono ekko dayok mor proti sot bhabona rageye manye jodi mone gorede oi, o bhante sot bile hiyongan bile Brahmacharya jingani pale pale palenei tara bile dole bhikkhu jingani hada jadok ba sot jeinei jei onek manuj je dhormo gyan pebakkoi, po sabagun ba manuchun sromon une oi dol activities Dhamma program gurinei guri tarar je poriborton ebo gom ham gorer bhante. Ei dhoronor mor proti ba Buddho dhormor songhor proti sroddha enei je kuno ekko manuj jodi approach ole, sigunore ami warmly welcome guribong sei Buddho Sasona Seva Dolottun jara contribute monor icche onei oi je jidukko diber san. Senottei bab-bei ma-bon lok ejo suddho dhormo, pure dhormo procharottei ejo ami prochar guri ade ade dora docche gurinei. Haron soyong Bhogoban Sommok Sombuddhoyo gai dhormo prochar no gore. Tare dan guriye, dokkine diye, hiyong baniye, jen lage siyen diye, support guriye, bor bor raja, maharaja, Onathapindika, Visakha, bor bor manuj pelak. Thik siyeni ikku somoyot o je kuno ekko visionary ba gom babi pariye ba je kuno ekko bhante dhormo bisoye hiju guribar mone hoi, gai gai ekko bhante honodin guri no pare, dayok dayikar munichoror sohojog sohojogita lage. Bhogoban Sommok Sombuddho Gautam Buddho dhormo prochar gorode sari protto dan guribatte. Sari protto hi? Siyong, aro sibor, habor sugor, thebar hiyong bhabona gorede hol ba bondona gorede hol, bai aro osuk ole daru dhormo. Ei dhoronor sari protto bhorpur dan guribar littei Visakha, Onathapindika, Prosenjit, Bimbisar Raja igun ago jonomottun dhuri parami pure pure ettonde. Hiya? Haron soyong Buddho oleyo gaite dhormo prochar no gore, dan diye, ham guriye, dene bangettun bol diye lagon. Thik siyanye Buddho dhormo procharotte ikko dokke ama idugo dokke jagat, aro bej najuk, aro bej iye jagat, ikkunu durdino jagat Buddho dhormo procharotte, preservation-otte, surokkit thebatte, ama jattot ama dhormoan gome guri palebaritte, lamba song tigi thebatte ole bana bana ekko bhanter chesta loi no obo, dayok dayika egei eja poribo, sroddhai oje no peye gurinei mone hone oi wholeheartedly eja poribo. Senottei je kuno ekko amar proti, Buddho dhormo songhor proti sot bhabona, sroddhaban ragiye manuj jodi te ei hiyongot iye guribo, contribute guribo hoide oi, amar seba dol loi ba amar loi tara contact guri paribe. Te ejo bab-bei ma-bon lok dhormo ham guri. Sejendi aro ekbar sei dayok dayikkuno sidu monor murottun deeply kritoggota janang mui, jigunor darai ecche ei dol pegor hul hului sere, agaj bada sere, jaro sere, dol gurinei sil somadhi progga palenei jittur pare borsa baccho 3 maj gome dale hadebattei amare jigune sombhob guri don ei hamanore, sigunor proti. Onek somoyot ami jokkene iye ecche polim polim porong ecche, bana bana mui adot ekko sabek lonei loi ecchonge. Tal hodora ekko no elak amattun, ei dhoronor obosta elo. Bhantere dinei de, hiye tal, hiye hodora, hiye mojuri, ei gorot soronjamot, haron ekkan ghor giritti, dangor ghor giritti jekkani poja lage, sittun ektal poja olode ekkan hiyongot lage. Senottei sei more dinei de porong ecchong, ekko sabekko ecchong dinei de, je jittur pare goro soronjam ba je jingiri pare nana jinis je dan gocchon di. Tomar doyegani, sroddhagani, ei sroddhagane, ei danor pholane, ei sot bhabonagane tomare jonme jonmantor sugi ragenei jen ontime ei bhobo chokro dukkottun mukti nei oi nirban lab ok, ei kamona gorong mui. Bekkunore patturu turu janene jane, sot bhabona ragene rage, bek poran bola sugi ok kamona gurinei mor ei sigon kritoggotar message-an ecche Abhayadana Forest Monastery-ttun thum gurinei dung, ar bek poran bola sugi odok.